Бур ӝытэн! Студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Удмуртиын нырысьсэ гриппен черлам тылобурдоос шараямын. Пичи Пурга черкогуртысь кык юртъерын карантин ялэмын. Кылдэм югдур сярысь вералоз Александр Бикузин. Англи кылын ӵош удмуртэз. Увае кунгож кылъя тодон-валан сётыны лыктэм дышетӥсь Галина Бердникова удмурт кылъя но дышетыны кутскиз. Эксперимент чотын кутскем уж удалтӥз. Брангуртысь песянайёслэн Евровидениын вормонзы шаермылэн дырпусаз праздник нунал ватсаз. Озьы туннэ песянайлэн нуналаз Юргис Алексеев «Зарни бабуш» конкурсын вормисьёсын тодматскиз. Удмуртиын нырысьсэ гриппен черлам тылобурдоос шараямын. Пичи Пурга черкогуртысь кык юртъерын карантин ялэмын. Туннэ ёросысь ветеринария ёзэтысь ӧнерчиос матысь урамъёсын улӥсьёс пӧлын валэктон уж нуо но тылобурдоосты эскеро. Азьлантоз Александр Бикузин. Толон ӝытазе Пичи Пургалась Набережной урам ветстанциысь ужасьёсын автомобильёсын тырмемын вал. Кык муртлэн трос курегъёссы огдыре быриллям. Ӧнерчиос соку ик юртъеръёсты котыртӥзы, пытсазы, калык пӧлын валэктон уж но бурдоосты эскерон ужъёсты нуыны кутскизы. Птичий гриппе обнаружили в этих двух домах, шуса веразы. А кызьы пе, кулӥллям, мар-а со или кинъёс, маръёс? Ну, вон, кулӥзы пе, кӧня ке курегъёссы кулэмын ке, видимо, обратились в ветлечебницу. Собере выяснили лыктыса. Ну, али профилактика толон сётӥзы, маин тодӥськод, вообще кышкано, конечно. Ми-то в возрасте уже ведь, иммунитет ӧвӧл ни. Кышкыт. Кышкыт, соин мон потӥ ни юаны, сомында машинаос толон мон, это, пыразы куиньназы. Отын капка дорын сылӥзы но, тӥни бумажка сётӥзы. Эскеронъёс тылобурдо гриппез шараязы. Макем со кышкытлыко, тодмо луоз матысь дыре. На сегодняшний день получили результат только в Удмуртском ветеринарном диагностическом центре. Выявлен грипп типа А. Для подтверждения диагноза и для проведения типизации вируса материал был направлен в НИИЗЖ, Всероссийский научно-исследовательский институт защиты животных, город во Владимир. Чуть позже, я думаю, что результат будет уже получен. Сак луоно тылобурдо вордӥсьёслы но, сӥль басьясьёслы но, ало ӧнерчиос. Бурдоос тросэн бырыны кутскизы ке, ӝегатскытэк ивортоно. Адямиос, кин возе тылобурдоосыз, тылобурдоез должны интыян гидъёсы, медам отчы пыр кыр тылобурдоос. Потому что кыр тылобурдоос, соос тоже быгато, могут вайыны со вирусэз ас вылазы. Югдурез толло нуналысен сак чакласа возё. Ӵуказе ёросын элькун кивалтэт бордын ужась шуэрес учыръёсъя ӧрилэн кенешонэз ортчоз. Александр Бикузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош инкуазез утисьёслэн мукет шугъяськонзы. Ӧнерчиос тодыны тыршо, мар кисьтэмын Ижкар дортӥ ортчись Старковка шуре. Шур шуккиен шобыртэмын шуыса ивортӥзы карын улӥсьёс. Та интые потазы инкуазя министерствоысь инспекторъёс но лабораториысь ӧнерчиос. Министрлэн воштӥсез Александр Кокорин пусйиз, та дырлы шукы кылдон мугъя йылпумъянъёс лэсьтыны уг луы на. Нырысь чакламъёсъя, со реагентъёсты вуэ куштэмлы кельше. Но эскеронъёс одно ик луозы, чаклалозы Старкиын ужась предприятиосты, ватсазы министерствоын. Шукылэн инкуазьлы, адямиослы кышкытлык ваемезъя эскеронъёс дась луозы вуоно арня кутсконын. Туннэ Ижкарын ужаз «Лэсьтэмын Удмуртиын» форум. Элькунысьтымы но Россиысь пӧртэм улосъёсысь 1200 мында ужбергатӥсьёс пумиськизы. Кызьы пусйиз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов, та форум Удмуртиын ужбергатӥсьёслэсь удыссэс умоятон вылысь валтӥсез ужрад луэ. Ужбергатӥсьёслы юрттэт сётон пумысен Бречалов пусйиз: туннэ та удысын тыршисьёс быдэсак федерал, элькун юрттэт вылэ ӵолскыны кулэ ӧвӧл. Лизингъёслэсь, кредитъёслэсь мозмытскыны кулэ. Сюрес лёгоно калык куспо рынокъёсы. Со сяна, туннэ форумын «Синергия» университетэн тупанкыл юнматэмын. Куарусёнэ Удмуртиысь 1000 ужбергатӥсьёсты университетлэн программаосызъя дышетозы. Нош Удмуртиын бизнесъя академия усьтэмын луоз. Со кутскись ужбергатӥсьёслы будыны юрттоз. Нош гудырикошконэ форумын кутскон сётэм куд-ог ужпумъёслы йылпумъянъёс луыны кулэ ини. Со дырлы матысь аръёслы экономикаез азинтонъя программа но элькунмылэн инвестици луонлыкъёсызъя карта кылдытыны чакламын. Толон школаез йылпумъянэн герӟаськем шулдыръяськонъёс шуэрес учыръёстэк ортчизы, ивортэ Удмуртиысь кунпуш ужъёсъя министерство. Элькунысь 553 школаосын берпуметӥ чингылиос жингыртӥзы. Шулдыръяськон ужрадъёсы 21 сюрслэсь ятыр выпускникъёс пыриськизы. Эрикрадэз но кышкыттэмлыкез чакласа возизы полицейскойёс, Росгвардилэн ёзчиосыз но нимаз мылкыд карисьёс. Шулдыръяськонъёс огсыр ас радзыя ортчылӥзы. Толон Удмуртиын уратэмын вал гудӟытӥсь юонэн вузкарон. Озьы ке но сое вузанъя тямыс учыръёс пусъемын. Россия президентлэн данъян грамотаеныз пусъемын Валей Кельмаков. Со сярысь указ улэ киньюртэмзэ Владимир Путин кельтӥз 19-тӥ куартолэзе. Валей Кельмаков 1971-тӥ арысен ужа Удмурт кун университетын. Али со филологи наукаосъя доктор, профессор. Дуннеысь тодосчиос пӧлын тодмо пӧртэм пумо ужъёсызъя. Соос пӧлын диалектъёсты но литературной кылэз эскерон, морфологияя, синтаксисъя но этимологияя юанъёс. Валей Кельмаковлы ӟечкылан телеграммазэ ыстӥз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов но. Кивалтӥсь пусйиз: данъет тӥляд уждылы бадӟым дунъет луэ. Тӥ уно аръёс ӵоже ужаськоды вылӥ квалификациен ӧнерчиосты дасян ӧрын. Та дыре дышетскисьёсты азинлыко ужало пӧртэм ӧръёсын. Озьы бере, азинто элькунмес но. Ува каргуртысь нылпиослэн творчествоя юртсы кылем арын 60 арзэ пусйиз. 2000 пала пиналъёс татын ватсаса тодон-валан басьто пӧртэм ӧръёсъя. Эктон, крезьгур, спорт киужъёсъя кружокъёсын нылпиос быгатонлыкъёссэс усьтэм сяна, асьсэлы вуоно ӧнерзэс но быръё. Ньыль ар талэсь азьло татын удмурт кылэз дышетонъя кружок усьтӥськиз. Арлы быдэ асьме кылынымы тунсыкъяськись пиналъёслэн лыдзы будэ. Ваньмыз со дышетӥсьсы Галина Бердникова бордысь потэ. Азинлыко визьнодасен пумиськылӥз Светлана Кибардина. Горд, Диана, горд, шур сётӥсько, шур сётӥсько, горд сётӥсько, горд сётӥсько, шур сётӥсько, шур сётӥсько. Котькуд кыл капчигес сётӥське шудон пыр, шуэ Галина Бердникова. Дышетӥсьлэн пиналъёсты кылэз дышетонъя шудонъёсыз трос но, пӧртэмесь но. Галина Юрьевна лыктӥз Ува каргуртысь нылпи творчествоя юртэ англи кылэз нылпиослы сётыны. Нош ньыль ар талэсь азьло малпаз удмурт кылъя кружок но усьтыны. Таӵе мылкыд кылдӥз, малы ке шуоно, Уваын туж шер кылӥське удмурт кыл. Тодӥсько, вань трос анай-атайёс, кудъёсыз валало, но удмурт кылзэс туж шер поттыло шуыса. Соин ик ньыль ар талэсь азьло эскери, мар пӧрмоз шуыса. Пӧрмиз, нылпиос мон доры ветлыны кутскизы. Ойдолэ вералом таӵе кылбур, кудзэ асьмеос ӵош, мар карим, кылдытӥм, сочинить карим, о ведь. Ӟеч, ӟеч, ӟечбуресь, шаньга, табань, перепеч. Укмыс кузя нылпиос лыкто дышетӥсьсы доры удмурт сямен вераськыны. Кинэ ке анай-атаез вае, кин ке ачиз мылкыдызъя лыктэ. Я хотел сам записаться на удмуртский. На английский меня записала мама, и на удмуртский я попросил маму, и она меня тоже записала. Мне больше всего нравится, когда мы говорим по-удмуртски, общаемся и поём песни. Нош Дианаез удмурт кылэз дышетыны анаез вайиз. Нылпи садэ мынытозяз нылаш удмурт кылын гинэ вераськиз, собере ӟучомыны кутскиз. Та югдур Дианалэсь анай-атайзэ сюлмаськытыны кутскиз. Кыӵе ке но берыктоно вал сое, удмурт сямен пересьмид ке, кинэ но вераськод. Соин, котькин ӟуч, озьы Галина Юрьевнаен, ми тодмоесь вал ини но, соин солы сётӥм кружоке, табере туж шумпотӥськом, удмурт кылзэ поттэ ини, вераське. Пиналъёслэсь удмурт кылын вераськыны быгатонлыкъёссэс уже куто татысь мультфильм кылдытонъя «Радуга» студиын. Озьы ӵош ужаса, пиналъёс кылмылэсь пӧртэм удысъёсын кулэ луэмзэ валаса будо. Лыдӟиськомы, Денис, туж чебер, зол вераськом. Дась-а, Диана? Дась-а? Одӥг. Одӥг гинэ шундымы. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 10 ар талэсь азьло одӥг гинэ кружок вал, нош туэ 18 площадкаос. Вераськон мынэ удмурт кылэз дышетонъя курсъёс сярысь. Туэ уже кыскемын вал 15 дышетӥсьёс, соос пӧлысь кӧняез ке кык группаен но ужазы. Сокем трос мылкыд карисьёс вал. Берло аръёсты учконо ке, удмурт кылэз валаны но вераськыны мылкыд карисьёс пӧлын йыло егит семьяос. Дышетскыны соос нылпиосынызы вуо, пусъё курсъёсты нуисьёс. Берпуметӥ аръёслэн эшшо одӥг тодметсы: ёросъёсын улӥсьёс но сайканы кутскизы. Отын та ужез радъяны юртто «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ёрос ёзэтъёссы. Озьы курсъёс кылдӥзы Сюмси, Сьӧлта, Якшур-Бӧдья, Эгра, Грах, Вавож, Кияса ёросъёсын. Туэ кылемаз ёросъёсын но выль площадкаос усьтӥськозы. Ӝоген курсъёсты нуисьёслэн педсоветсы люкаськоз, отын дышетӥсьёс дэмланъёссэс но малпанъёссэс вералозы. Мед луысал та курсъёсын дышетскисьёслы тросгес саклык, шуом, инты ласянь, кызьы ке но соослы мед луысал со инты дасямын аппаратураен, дышетӥсьёс куро тани видеоаппаратура, аудиоаппаратура. Эшъяськон юртын Ольга туэ группа нуиз, кабинетэз пичи, аппаратуразы ӧвӧл, со аслэсьтыз ноутбуксэ нуллэ, но туала куронъёсъя ке ужад, со уг тырмы. Сӧсыр муртъёслы саклык. Туэ калыкез уже интыянъя центръёс пыр 200-лэсь трос инвалидъёс уже интыямын. Мийым 700-лэсь трос муртлы уж шедьтыны юрттэмын. Уноез соос уже кутэмын квотаосъя. Со понна сӧсыръёслы выль ӧнер басьтыны кулэ луэ. Эгра ёросын та дыре куинь мурт озьы дышетскыны келямын. 36 безработнойёс пӧлысь куинез милям келямын дышетскыны инвалидъёс. Али дышетско на милям кыкез кышномуртъёс, огез портнаялы дышетске, мукетыз маникюршалы дышетске. Огез милям быдэстӥз ни дышетсконзэ, оператор котельной луыса. Туннэ песянайёслэн нуналэз. Пусйиське со туэ витетӥзэ. Тодады вайтомы, праздник кылдӥз Брангуртысь песянайёслы луыса. Соос вить ар талэсь азьвыл «Евровидение» конкурсын кыкетӥ интые потӥзы. Табере арлы быдэ 26-тӥ куартолэзе асьмеос песянайёсмес, ӵужанайёсмес сӥлы кариськомы. Праздниклы сӥзьыса элькунамы куинетӥзэ ини «Золотая бабушка» конкурс радъяськиз. Песянайёслэн быгатонлыкъёссылы паймыса вуиз Юргис Алексеев. Конкурслэн берпуметӥ люкетаз сизьым песянайёс пыриськизы пӧртэм ёросъёсысь, асьсэос но пӧртэмесь йӧноесь. Вожвылъяськонэ пыриськыны мылкыд карыса, 27 вазиськонъёс вуизы вал. Жюри пӧлысьтызы тужгес но устооссэ быръиз. Конкурслэн куронъёсызъя песянайёслэн ӧжытсэ куинь нунокъёссы луыны кулэ, но финалэ потэмъёс ваньзы ик трос полэс песянайёс. Нылпиосы туннэ нуналлы ньыль кузя, нунокъёсы пичиосыз тямыс кузя. Ну, со эшшо луоз на, дыр, а? Так, малпасько, луозы. Соос ведь самой дунэз. Умой, чебер, тунсыко. Со пора ческыт шыд, борщ, табань, пирожки. Надежда Бутолина куинь нылпиоссэ будэтӥз. Туннэ сое шумпотто вить нунокъёсыз. Девиз Надежды Дмитриевны: гореть самой, зажечь других, быть впереди и точка. Котькытчы вуисько, пинал но возьмасько, бакчае но вуисько, татчы но вуисько, озьы улоно, котькытчы вуоно. Конкурсэ пыриськисьёсты ӟечкыланы но мылкыдзэс ӝутыны вуылӥзы Брангуртысь песянайёс. Ӵапак соослы луыса, вить ар талэсь азьвыл Удмуртиын песянайлэн нуналыз юнматэмын вал. Конкурс ортчиз Россия форум радын. Удмуртие арлыдоосын ужан амалъёсын тодматскыны пӧртэм улосъёсысь куноос вуизы. Соос но конкурсэ пыриськисьёс понна залын висизы. Асьмелэн вань бадӟым, яркыт сыӵе праздникмы, асьме песянайёсмылы сӥзем праздник. Со быран песянайёслы тау карыны кулэ таӵе праздник асьмелэн кылдӥз шуыса. Со только асьме Удмурт Элькунын гинэ, соин ик Москвалы со интересно луиз и дэмлазы асьме дорын сыӵе бадӟым ужрад ортчытыны. Песянайёслы семьязэс, устолыксэс котыр ласянь возьматоно луиз. Кызьы шуизы конкурсэз радъясьёс, финалэ шедемъёс ваньзы ик зарниесь. Но зарни но пӧртэм пробаен луэ. Озьы ик песянайёсты но устолыксыя, быгатонлыксыя дунъязы. Вормисе потӥз Пичи Пурга ёросысь Итэш гуртысь Надежда Емельянова. Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош иворъёсын адӟытонмес йылпумъяны ӵектӥсько куазь сярысь ивортонэн. Синоптикъёслэн верамзыя, ӵуказе нунал зоро но гудырио луоз. Нунал ӵоже омыр 20 градусозь шуналоз, тол лымшор палась пельтоз. Но арняе ини со воштӥськоз, уйпалась пельтоз, выльысь кезьытскоз. Термометръёс нуназе 11 градус сяна уз возьматэ. Та выллем ик куазь луоз вордӥськонэ но. Куазез эскерисьёс пусъё на: кӧснуналысь арняе но арняысь вордӥськонэ потон уйёсы кынтыны быгатоз. Туннэ понна ваньмыз. Азьланяз шутэтскон нуналъёс соосты пайдаё ортчытэ. Нош асьмеос пумиськом котьку сямен вордӥськонэ огдышем дыре. Ӟеч луэ.